Witam Was ponownie na moim kanale Stefana Walizkach. Bardzo się cieszę, że tu wracacie, że niektórzy pytają, kiedy będzie coś nowego. Ja niestety muszę się tutaj wytłumaczyć. Ostatnio bardzo dużo się działo. Nie byłam w stanie dodać nic oprócz wpisów na blogu, na którym też ostatnio pojawiło się coś dotyczącego nauki języka włoskiego, więc wszystkich zainteresowanych tam oczywiście odsyłam. Słuchajcie, no niestety ostatnio naprawdę musiałabym się chyba rozstroić, żeby jeszcze tutaj coś dodawać, ale dzisiaj już przychodzę do Was, też niestety trochę krótko, bo jutro na 2 tygodnie wyjeżdżam, już Was tak uprzedzam, pewnie przed świętami dopiero się coś pojawi, szykuję dla Was taką właśnie małą niespodziankę, tutaj z taką moją małą pomocą, z takim moim pomocnikiem. Ale to na razie nieważne. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem na temat faktów i mitów o Włoszech, a dokładniej, słuchajcie, wybrałam sobie trochę takich opinii gdzieś tam krążących w internecie o Włoszech i o Włochach i chciałabym może nie tyle co je podważyć, co wypowiedzieć się ze swojej perspektywy, czy jest to prawdą, czy jest to po prostu gdzieś tam jakąś opinią błędnie taką stwierdzoną, wiecie, nie do końca jest to prawdą. Także zostańcie ze mną, zapraszam Was. Jak dla mnie nieprawda, ja nie spotkałam się raczej z nieuprzejmymi odmianami Włochów. Gdzieś tam nawet by w sklepie, czy na ulicy, czy w ogóle wśród moich znajomych, wiadomo, że to raczej to, że ktoś jest niemiły, nieuprzejmy, nie wynika po prostu z ogólnej mentalności, tylko bardziej powiedziałabym z jego, wiecie, charakteru, z jego cech. Tyle, że to nie można tego, wiecie, uogólniać, że po prostu wszyscy Włosi tacy są. Nie, bo to tak jakby o nas ktoś powiedział, że wszyscy Polacy są, uchodzą za nieprzyjemnych. Prawda. To też nie chciałabym ogólnie tak mówić, wiecie, bo nie tylko we Włoszech można spotkać takich lovelasów, którzy po tygodniu gdzieś tam zostawią, wiecie, rozkochają i porzucą, nie wiem jak to tam się teraz mówi, ale fakt faktem Włosi uchodzą za takich i w większości też są tacy. Tutaj przestrzegam też niektóre dziewczyny, bo wierzcie mi, że niektórzy Włosi naprawdę już nawet nie po tygodniu, nawet mniej potrafią na pierwszej czy na drugiej randce powiedzieć po prostu ci to ti voglio bene, czy wyznać jakieś inne obietnice związane z przyszłością. I niektórzy naprawdę, wiecie, widząc ten taki ideał z filmów romantycznych, z tych wszystkich komedii romantycznych, pomyślą, że tak, to ten on na pewno mnie kocha, ja jestem dla niego tą jedną, jedyną. A on po prostu po jakimś czasie, krótszym niż nam się nawet wydaje, wyparuje jak woda z kałuży i nawet nie zauważymy, kiedy to się stało. Oczywiście nie wszyscy tacy są, tutaj też potwierdzam z własnego doświadczenia, mogę Wam to powiedzieć, że nie wszyscy tacy są, ale w większości Włosi są, wiecie, to też jest może dlatego, że oni są, wykorzystują swoją urodę, w większości są bardzo przystojni, wiecie też jak to południowcy, oni to na pewno wykorzystują, a oni też sami mają w większości taki zmysł, talent, nazwałabym to bardziej talentem, po prostu czarowania i podrywu. Przede wszystkim są na pewno mistrzami podrywu. Wiadomo, nie wszyscy się na to pokuszą, ale dużo osób na pewno się pokusi i tak jak ogólnie tutaj jest stwierdzone, zgadzam się z tym. Jest to prawdą i dlatego też może ja zostałam tak szybko zaakceptowana w tej włoskiej społeczności, bo ja też, znajomi moi na pewno to wiedzą, teraz pewnie się śmieją, wiedzą, że ja jestem bardzo hałaśliwą osobą, bardzo głośno mówię, bardzo dużo gestykuluję, a zwłaszcza jak jestem zdenerwowana. Włosi mają tak samo i tak jak tutaj ktoś napisał, że podczas gdy myślimy, że oni się kłócą, oni zwyczajnie po prostu na jakiś temat tak żywo rozmawiają, także jest to u nich zupełnie normalne i jest to prawda. Oni tak po prostu nie zwracają już nawet na to uwagi. A propos tych gestów, to właśnie jest to też związane z tą moją niespodzianką, którą dla Was szykuję, więc miejcie to na uwadze i zaglądajcie tutaj przed świętami Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że czas mi na to pozwoli. E, To, co tutaj ktoś napisał, jest po części prawdą,
Ale Włosi w większości są takimi patriotami lokalnymi, patriotyzm lokalny. Oni są tej swojej małej ojczyzny po prostu patriotami tego swojego regionu. Czyli na przykład moi znajomi z południa bardzo kochają południe i dajmy na to właśnie z Neapolu. Mój przyjaciel z Neapolu, wierzcie mi, że jest nastawiony bardzo, bardzo, bardzo anty na tych z północy. I to wszystko, co jest w Neapolu, to wszystko, co jest wokoło i na południu, to jest dla niego najlepsze. Ale na skalę bardziej tutaj Włoch mówię, jest najlepsze, ale już na przykład ci z północy niekoniecznie tak pomyślą, tylko właśnie będą też bronić tych swoich północnych tradycji, z tej swojej północnej ojczyzny, w zależności gdzie mieszkają, czy mieszkają w Mediolanie, czy mieszkają w Turynie. Tak, naprawdę wierzcie mi, że to nie jest kwestia tego bardziej, że oni krytykują, nie chodzi mi tu o krytykę, tylko że porównują się na skalę światową i tak wywyższają to wszystko swoje, tylko właśnie bardziej to jest kwestia tych regionów i tych mniejszych części Włoch. Część już, wierzcie mi, że już naprawdę powoli zaczynam zapominać, jak się nazywają podstawowe słowa. Tak, słuchajcie, na przykład też Sycylijczycy, mój kolega też animator z Sycylii mówił mi właśnie, że wiecie, Sycylijczycy mają zupełnie wszystko inne i też bardzo to wychwalają, tak wiecie, podświadomie myślą, że jest to ich po prostu najlepsze. Też może czasami zależy to od charakteru, od osobowości, ale jako grupa to na pewno jest to prawdą. Myślę, że tutaj ktoś mógłby mi pomóc i się też wypowiedzieć na ten temat. Ktoś, kto oczywiście ma kontakt z Włochami, mieszka we Włoszech i tak dalej, i tak dalej. Cóż, słuchajcie. Oprę się przede wszystkim, podeprę się, że tak powiem, jednym wpisem na pewnym blogu. Polecam też go, jeśli chodzi o naukę języka włoskiego, Włoskie Love. I tam ta blogerka właśnie opisywała, robiła taką ankietę, gdzie, w jakich państwach je się najwięcej pizzy i makaronu i wierzcie mi, że nie były to Włochy, tylko inne państwa naprawdę, o których byśmy nie pomyśleli, na przykład jak Niemcy czy Stany Zjednoczone. Tak, to jest prawda i słuchajcie, takie myślenie jest dla mnie dość takie, jakby wam to powiedzieć, no to tak jakby ktoś myślał, że u nas w Polsce jemy codziennie na obiad, nie wiem, pierogi. Tak, bo zazwyczaj właśnie uważają wszyscy ci zagraniczni turyści, że polskie pierogi w Polsce są najlepsze i zawsze je jedzą, albo nie wiem, kotlety schabowe czy placki ziemniaczane. Jest to prawdą, bo oni bardzo długo żyją ze swoją mamą. Tak jak też trochę Grecy, ale oni bardzo długo to ciągną i wierzcie mi, że tu z doświadczenia mogę wam powiedzieć, że mama jest bardzo często dla nich takim totalnie number one. Oni na tej mamie po prostu całe swoje życie opierają i traktują ją jako zupełnie po prostu taki cud. I to wiecie, to, tak mówię, to nie odbierajcie tego, że na przykład ja sugeruję, że my Polacy czy inne narodowości nie szanujemy swoich matek, bo szanujemy je, ale my bardziej dążymy wcześniej do tego, żeby się usamodzielnić, żeby wiecie, jakoś się tak uwolnić też trochę od tych rodziców, a u Włochów jest to trochę takie, no różnie to bywa, oni bardzo często dopiero po 30 się wyprowadzają, może nawet czasami trochę później. I tu mówię wam prosty przykład. No przykład też na mój chłopak, mówię wam, to nie wyssam tego z palca. On mimo tego, że próbuje trochę to zmienić, to i tak jest z mamą bardzo, bardzo zżyty i ja nawet nie próbuję się przebić przez to, bo i tak wiem, że będzie ciężko, ale pociesza mnie fakt, że chociaż to próbuje uczynić, ale i tak jak mówi, jego mama jest takim jego najlepszym przyjacielem. Dla wielu Włochów też tak jest. Nie wiem, jeśli znacie jakiś wyjątek, to oczywiście to uwzględnijcie. Będę się bardzo cieszyć, jeśli ktoś mi to tutaj napisze.
prawda, bardzo, tak jak wcześniej wspomniałam, towarzyscy. Od zwykłego powiedzenia dzień dobry oni przechodzą do rozmowy na temat różnych rzeczy, od pogody do jakichś tam nawet czasem osobistych przechodzą tematów, ale dają też wiele bardzo przydatnych rad i uważam, że jest to fajne, bo właśnie tutaj czasami też jestem taka rozczarowana, bo wiecie, ja lubię tam też sobie pogadać, podyskutować, poplotkować i tutaj jak idę gdzieś do marketu, to tylko pani się mnie zapyta ewentualnie, czy mam grosik. A właśnie tam mi się to podobało zawsze, może w Grecji nawet tak nie, ale we Włoszech mi się podobało, że zawsze ktoś się mnie zapytał, jak tam minął mi dzień, na przykład wieczorem, co tam u mnie słychać, czy już się zaklimatyzowałam w tym miasteczku. Naprawdę jest to mega, mega fajne i zwróćcie kiedyś na to uwagę, czy faktycznie Włosi w waszym towarzystwie, w waszej okolicy tacy są. Dla mnie jest to prawdą. Propos piłki nożnej, prawda? Bardzo jest to wyznawaną religią, taką ich fascynacją. Oni naprawdę się fascynują tą piłką nożną. Nawet to zaczyna się już często w tych najmłodszych latach. Miałam taką śmieszną sytuację, opowiem Wam. Ten dzwoneczek myślę, że Was denerwuje, ale już słuchajcie, kończę. Był chłopiec w miniklubie, miał około 6-7 lat i on był taki misiu totalnie, przychodził zawsze się do nas przytulić albo z nami spędzał czas, jadł nawet z nami gdzieś tam w restauracji, obiady i tak dalej, i tak dalej. Ale któregoś razu po południu rozmawiałam z moim kolegą na temat piłki nożnej, akurat wieczorem też miał się odbyć jeden z ważniejszych meczów w sezonie. No i ten mój kolega zapytał mnie, też animator, za jaką ja jestem drużyną. Ogólnie jakiej drużynie we Włoszech kibicuję, więc oczywiście ze względu na te wszystkie moje tu okoliczności związane odparłam, że kibicuję drużynie Napoli. A chłopiec był z niestety tych kibiców Lazio Roma i oburzył się strasznie, że ja Lazio Roma nie kibicuję, że nawet do tego stopnia, że on mi pokazywał, wiecie, gdzieś język od tego czasu, nie wiem, czy to było na żarty, czy to było faktycznie, no przeraziło mnie to trochę. Zwłaszcza, że jak mówię, to był chłopiec w wieku 6-7 lat i już nawet nie chciałam, modliłam się, żeby może nawet tacie swojemu nie powiedział, bo już w ogóle może gdzieś tam by mnie skrytykował na forum. Także prawda, i Włosi, wiecie, też to traktują. My też oczywiście w pubach czasami się spotykamy, żeby obejrzeć jakiś mecz, ale nie wierzę, że na przykład dziewczyny, kobiety się skupiamy na tym meczu, a Włosi naprawdę tak mają, że jest to też dla nich taką okazją do spotkania się z przyjaciółmi, do, wiecie, takiego świętowania, żeby pójść gdzieś się napić, zjeść i tak dalej i przy tym wspólnie razem kibicować, integrować się, czyli prawda. Jedźcie sobie na południe, to przekonacie się, o czym mówię. Włosi używają też bardzo dużo za kierownicą gestów, gestykulują, krzyczą, a zapominają, by przy tym użyć na przykład kierunkowskazu albo czegoś innego. Za to znają pojęcie klaksonu, jest im bardzo, bardzo znane. Wierzcie mi, że tam praktycznie każdy samochód jest gdzieś tam obity, zarysowany i tak dalej, i tak dalej. Nawet kiedyś mi to tłumaczyła koleżanka, która odważyła się jechać własnym samochodem do Włoch i stwierdziła, że był to błąd. Mimo tego, że jest bardzo dobrym kierowcą. Włosi mają właśnie taki swój własny styl jeżdżenia. Kiedyś widziałam stwierdzenie, że ich styl jest jeden taki niepowtarzalny i wiecie, naprawdę, zgadzam się z tym, wiele razy to widziałam i ja siebie za kierownicą tam nie wyobrażałam, chociaż kiedyś mój kolega stwierdził, że mówi, słuchaj, Stefa, ty na pewno nie będziesz dobrym kierowcą, to może ty powinnaś zrobić prawo jazdy tutaj, na południu, albo w ogóle tutaj już, wiesz, później jeździć, bo tam u ciebie to nie wiadomo, jak to będzie w Polsce, bo może ty od razu dostaniesz za coś mandat, albo wiesz, a tutaj jak przywalisz, to nic się nie stanie absolutnie. Także rozwalił mnie po prostu, słuchajcie, na łopatki, zdemotywował mnie już totalnie, chociaż mówię, to nie wszyscy jeżdżą źle, ale to mało jest takich, którzy jeżdżą tak całkiem poprawnie, zawsze stoją na czerwonym świetle do końca i używają wszystkiego, co jest w samochodzie. Prawda. Już na koniec polecam Wam tą książkę, zobaczcie, Przewodnik ksenofoba i to jest część dotycząca Włochów. Ja mam jeszcze część dotyczącą Greków i teraz poluję na Portugalczyków i Hiszpanów, ale to już po moim powrocie. Słuchajcie, co możecie tutaj przeczytać
Co możecie jeszcze pogłębić na temat Włochów. Możecie tutaj dowiedzieć się na przykład o ich obsesjach, o czekajcie, poczucie humoru, włoskie kultura, zwyczaje i tradycja, jedzenie po włosku, biznes, system organizacji, charakter, patriotyzm i tożsamość, o którym rozmawialiśmy. Nawet jest taki rozdział zbrodnia i kara. Słuchajcie, naprawdę Wam polecam. Jest to takie trochę żartobliwe spojrzenie, ale bardzo też pouczające spojrzenie, tak jak tu jest napisane, na ich cechy, na włoskie cechy. W tym przypadku. Kto czyta, nie błądzi, takie jest motto Ksenofoba. Jest ta książka do zdobycia w Empiku. Zapytajcie, nie jest też bardzo droga, kosztuje chyba około tam 15 zł, więc jest tutaj napisane jeszcze na okładce szczere i zabawne spojrzenie na Włochów oraz na to, co czyni ich Włochami. Spójrzcie sobie jeszcze raz z taką okładeczką. Polecam Wam. I słuchajcie, tymczasem żegnam się z Wami. Myślę, że do zobaczenia dopiero przed świętami. Niestety, ale wiecie jak to jest. Trzymajcie się ciepło, nie zmarznijcie w tą pogodę, bo już niestety włoską pogodą to nie jest. I dawajcie znak, co u Was. Pa, pa, trzymajcie się.